Mazal-iken-id dima yid-neɣ di nnuba n tcerɛit d ddin ɣef lmujin n ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Tzemrem ad d-tessiwlem ɣer yilem 26 22 90 41, ilem 26 22 90 44. I wass-agi n lexmis ad d-yili yid-neɣ srid Docteur Buyezri. Lxir, lxir a gma. Axir a weltma, merḥba yes-k. Axir a Ccix Buyezri. Lxir a ɛeslama-k a gma. A Ccix Buyezri, nekkini bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ, meɛna ɣef ṛṛay usawaḍ, ma ulac uɣilif. Ma yella wamek, numéro tilifun-ik, neɣ a gma ad k-d-fken numéro iwatan dinna ɣer ɣur-sen, ad aɣ-ǧǧen numéro-ik bac mi tekfa tedwilt ad ak-d-ssiwleɣ f 12:05 ad ak-d-ssiwleɣ maximum. Ur gezzem ara a gma, ad neṭṭef asiwel-inek lakked Lyas. Mazal-iken-id yid-neɣ, i kunwi yebɣan ad d-testeqsim akka srid di nnuba n tcerɛit d ddin, ɣer yilem 26 22 90 41, ilem 26 22 90 44 ɣef temsal i ken-iceɣben, ama di ddin, ama di ddunit. I wass-agi n lexmis, ad yili yid-neɣ srid Docteur Buyezri, ilmend-nwen i kunwi yebɣan ad d-testeqsim kra, akken d-tenniḍ, anta? Ɛelxir? Alo? Ɛelxir weltma. Ɛelxir. Merḥba yes-m. Anta? Dihya seg Menwala. Dihya. Merḥba yes-m, anɛam. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix-nni. Yerbeḥ, aql-ikem-id yid-s. Axir a ccix. Lxir a Dihya, ɛeslama. Bɣiɣ ad steqsiɣ ɣef yiwen, lamras-nni. Aywa. Sɛiɣ tameṭṭut n ɛemmi. Sɛiɣ tameṭṭut n ɛemmi, umbeɛd nemyaqas gar-aneɣ. Umbeɛd tga-tt Faṭima i tfuyen. Ur fhimeɣ ara weltma. Ur d-yeffiɣ ara usawal-nni akken ilaq, a Dihya. Anɛam. Ɛawed-d kan ma ulac aɣilif, axaṭer ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut-im akken ilaq. Ṣaḥa. Ṣaḥa. Kemmel kan awal. Maɛlic. Ma ulac aɣilif. Dihya, ma yella wamek ad d-taweḍ ar deqqal ad nsel i useqsi-inem. Tzemrem ad d-tessiwlem ɣer yilem 26 22 90 41, ilem 26 22 90 44, ad neṭṭef iseqsiyen-nwen srid. Kahina, lxir? Axir fell-awen, axir. Merḥba yes-m. Lxir, lɛafiya, ɛeslama. A ccix, bɣiɣ ad k-poser deux questions, yiwet ɣef zzakat, yiwet ɣef ṣṣalat. Aywa. Zzakat tesɛa 118 grammes n ddheb. Acḥal tesɛa? 100? 118 gram n ddheb i sɛiɣ. 118 gram, aywa. Umbeɛd bɣiɣ ad ẓreɣ qimat n zzakat i 118 gram, ay acḥal? I ddheb-agi a weltma Kahina, tessexdameḍ neɣ teǧǧiḍ kan akka i leɛtiq, teǧǧiḍ i leɛquba n ddunit? Ttlusuɣ-t si tmeɣra ar tmeɣra, seg unebdu ar unebdu. Mi t-id-tuɣeḍ, tuɣeḍ-t-id i yiman-im bac ad t-tesxedmeḍ, mačči tuɣeḍ-t-id ad t-tḥerzeḍ am akken d lbanka, xaṭi. Aha, ǧǧiɣ deg uxxam, ttlusuɣ-t kan si tmeɣra ar tameɣra. Lmebleɣ akka ẓriɣ-as, mbeɛd d win akken i lqima-nni n zzakat azekka, ẓriɣ-as ad tt-fkeɣ i yiwen kan lɛebd, neɣ ilaq ad tt-ferqeɣ ɣef xilla lɛibad. Yernu bɣiɣ ad ẓreɣ, est-ce que lqima n zzakat-agi di tfat tura, neɣ ami d taɛacurt ad tt-fkeɣ. La deuxième question, ɣef ṛṛawatib. Bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que ccafaɛ تعتبر كراتبة بعد صلاة العشاء أم يجب أولا صلاة الراتبة ثم الشفع بعد صلاة العشاء؟ Yerbeḥ a weltma. A ccix, bɣiɣ ad ak-d-rnuɣ une question. Ṣalat lmeɣrib, des fois, ad ẓalleɣ ṣalat lmeɣrib, ad yedden ccix, mi yekfa ccix ad ẓalleɣ, mbeɛd mi kfiɣ taẓallit-nni ad yedden wayeḍ. Est-ce que ilaq ad t-ɛawdeɣ neɣ ur ẓriɣ amek i xedmeɣ, parce que bḥal mi kfiɣ taẓallit, mbeɛd ad yedden wis sin, ccix wis sin, ad yini amek i xedmeɣ. Yerbeḥ, ad tesleḍ i tiri tettawil n ṛṛadyu, qqim di lehna. Ad d-nernu isawalen-nwen. Katia, lxir a weltma. Axir. Merḥba yes-m. Merḥba yes-m. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ, ccix, maɛlic? Ɛeslama, merḥba. Ulac uɣilif, aql-ikem-id srid ɣer nnuba n ddin. Allah yesselmek. Sɛiɣ la copine-inu. Tessen yiwen, tessen 7 ans, 30. Umbeɛd yebɣa ad yas ad tt-id-yexḍeb. Axxam n teqcict ur bɣin ara. Ur bɣin ara, xaṭer yella problème et tout. Ayɣer ur bɣin ara weltma, ayɣer? Uɣen-as, uɣen-as yelli-s telwes weltma-s. Wwin-as-d tayeḍ. Anɛam? Ayɣer ur qbilen ara ad d-yawi taqcict-agi, ayɣer? Wallah ma ẓriɣ, ur ẓriɣ ara acu ur qbilen ara, ur ẓriɣ, parce que nehni bɣan ad d-aɣen tayeḍ, bɣan ad d-aɣen tayeḍ i uqcic-agi. Umbeɛd akken i s-id-uɣen, bqid une année de ça, mazal ur tewwiḍ ara une année, ur s-yebɣi ara, yebɣa ad tt-iḍeqqer, mazal yettkontakti taqcict-agi, taqcict-agi ur tebɣi ara ad tejwez, yakk-d ad tt-yexḍeb, yugi, tugi, tugi, tugi. Umbeɛd tura tameṭṭut kima atan enceinte. Netta yenna-yas ad tebru, taqcict-nni yenna-yas ur tberru ara, anda tenna-yas ur zewǧeɣ ara, ur yella problème et tout. Tura tebɣa ad tezweǧ, win yenna-yas nekk ad tebru. Ur yella problème, aqcic-nni ur yeffeɣ deg uxxam. Bɣiɣ kan ad ẓreɣ d acu, tazzalt en tous les cas, si teqqar bɣiɣ kan ad ẓreɣ d acu yella, acu zemreɣ ad xedmeɣ. Taqcict-agi, sandin zdat-m, ad tsel. Ad tsel i tedwilt tagi i d-testeqsaḍ? Nɛam? Neɣ ma ad tsel i nnuba tura akka? Ah, tura ad tsel i nnuba, kif kif ara tsel. Yerbeḥ, yerbeḥ a weltma, ad tesleḍ ihi i tiri s ttawil n ṛṛadyu, qqim-d yid-neɣ. Asiwel nniḍen a Lyas? Nezmer ad neṭṭef asiwel nniḍen neɣ ad d-nerr iseqsiyen-agi? Ad d-nerr ɣef iseqsiyen-agi, Ccix, ar deqqal mi yella usawal ad t-id-nernu. Nɛam. Ad nebdu, tella Karima. Lxir a Karima. Axir, axir fell-awen. Merḥba yes-m. Ça va? Ça va, i kemmini? Lḥemdulillah. Lḥemdulillah. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix. Ulac aɣilif. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix, sɛiɣ, mi ara ttẓallaɣ, est-ce que maɛlic ma yeǧǧuz ad telḥu la télé? Ad telḥu la télévision, ttḥekkameɣ-as kan, ad ttẓallaɣ dinna. Tesneqseḍ ṣṣut-is tilivizyu, neɣ tleḥḥu fort akka tesleḍ ṣṣut-is? Ma tleḥḥu, tleḥḥu, sneqseɣ-as kan ṣṣut, kkseɣ-as ṣṣut, nekk ttẓallaɣ tama-ines, ma maɛlic, neɣ ur teǧǧuz ara. Tekkseḍ-as ṣṣut. Daɣen fkiɣ mmi-s n gma yettẓalla kan i wass n lǧemɛa. D amecṭuḥ, yesɛa 10 iseggasen n leɛmer-is. Yettẓalla ṣalat lǧamuɛa, deg lǧemɛa, est-ce que yebɣa ad iẓer est-ce que yesɛa lajer neɣ ala. Mazal yebda taẓallit ad yettẓalla, yettẓalla tikkelt lǧemɛa, ilaq ad yeẓẓal. Yeɛni ixeddem stage pratique. Yettẓalla lǧamuɛa, iḥemmel ayen din ad yeẓẓal lǧamuɛa. Allah ibarek. Est-ce que yesɛa lajer neɣ ala, neɣ ad t-neḥreṣ ad yeẓẓal dima, neɣ ad d-iqqar, mazal-it meẓẓi, ma tura ad yessaweḍ 10 iseggasen. 10 iseggasen, barakallahu fik. Ad d-tesleḍ i tayri s ttawil n ṛṛadyu, qqim-d yid-neɣ. Ad d-nerr iseqsiyen-agi ihi. D-nezwir i Dihya si At Dwala, tenna-d tameṭṭut ɛemmi, mbeɛd nettemnaqac, da i d-nefhem a weltma Dihya. Tura yecbi Rebbi, wacu ara k Racida, yecbi Rebbi, ama mi ttemnaqacen akken, yettili lemxalfa. Dagi di cceḥna daymen. Dagi ad d-fkeɣ akka awal d amecṭuḥ, yeɛni, mačči kan i kemmini a Dihya, akk wid yettaken tameẓẓuɣt i lawan-agi-ni. Yelha bnadem ad xedmen les dialogues, lḥiwar, mnaqacen. Mkul tamsalt zemren yimdanen ad tt-sqerdcen, ad tt-naqcen. Ama d ayen tin icudden ɣer ddunit, ama ɣer laxert, ama ɣer tagmat, ama akk, akk kulci. Beɛda tamsalt n twaculin, semmeḥ-iyi, ama weltma-s akked weltma-s, neɣ gma-s akked gma-s, ila wayen ten-icerken. Ad hedren f lxedma, ad hedren f useyyaq, ad hedren f lqeḍyan, ad hedren f ssuq, ad hedren, icerk-iten aṭas n lecɣal. Walakin, subḥan Allah, llan yimdanen, mi ara inaqec neɣ mi ara yesqerdec, ilaq ad d ṛṛay-is ara iɛeddin d trisiti. Amin ad iɛeddi ṛṛay-iw, a Racida, neɣ ma ulac tenger. Amin siwa netta i yessnen, siwa netta i ifehmen, siwa netta i iḥercen, mais c'est faux. Mkul yiwen deg-neɣ yesɛa cwiṭ n tidet. Ad nejmeɛ akk, ad nejmeɛ, ad nefk akk tidet-nni nesɛa, ad d-tban tidet tameqqrant. Ifka-ɣ-d Rebbi sin imeẓẓaɣ, bac ad nsel, ad nefk tameẓẓuɣt. Ma i d-yettmeslay yiwen, ilaq ad nissin amek ad nessemḥes. Mačči ad nissin kan bac ad nemmeslay, ad tafeḍ ttmeslayen Racida sin, yiwen iqqar i wayeḍ, aha kan, melmi tekfiḍ neɣ mazal, yettraǧu kan mi ara ifuk, neɣ ad s-igzem awal, ṣafi ur yessemḥas ara. Yettraǧu kan melmi ara tfukkeḍ, bac ad d-ibdu netta ad d-imeslay. Dagi d tin tuguren, mbeɛd am ini wellah walu. La kra lɣaci, ad ttmeslayeɣ yid-sen ɣef yiṭij kan. Ass-agi d iṭij, d iṭij. Amek lḥal? D ageffur, d lehwa. Xaṭer lukan ad teffɣem si tigad-agi, si la météo, ad tennaɣem. Ad tennaɣem. Mais c'est faux. U malheureusement, ma d-naf yir ṭṭbiɛa-agi gar ugad meqqren. Ama d irgazen, ama d tulawin, wellah d ayen iqerḥen s waṭas. D ayen iqerḥen s waṭas. Ilaq ad netɛellem amek ad nettak tameẓẓuɣt-nneɣ, ilaq ad netɛellem amek ara nefk azal i ṣṣwab, ad nefk azal i wawal, awal i t-iferrun d awal. Ma tuɣal ar tcerɛit-nneɣ neɣ ar tjaddit-nneɣ, rebban-aɣ f wawal. F wawal, kulci yebna f wawal. Zzenzen tiferkiwin s wawal, jewjen s wawal, kulci s wawal, leswaq s wawal, kulci s wawal, kulci s wawal. Awal yesɛa azal. Nekkni ass-agi nuɣal nerra-t awal-nni i cceḥna, i wejraḥ. Ay iles yellan d aksum, d acu k-yerran d asennan? Ilaq ad imeslay yid-m, ilaq ad kem-ijreḥ s wawal. Ur d-iqqar awal yelhan. U Ṛebbi Leqran yenna-d: "وقولوا للناس حسنا". Ṭayib a sidi, tamsalt-nni di l'ordre du jour temxalafem fell-as, kul yesɛa ṛṛay-is. Normal, Ṛebbi yenna-d: "قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين". Mkul yiwen ad d-yefk s wallaɣ-is les arguments, ad d-yefk ddalil, ad d-yefk les preuves. Ad tqenɛeḍ. Icbi Ṛebbi ilaq ad nissin amek ara nemmeslay, wa nissin amek ara nessemḥes. Weltma-tneɣ Kahina. Wellah a kemm a Mu'mina, weltma Kahina, axaṭer ur ilaq ara tzekkiḍ. Subḥan Allah. A Kahina, a weltma. Tagi yesɛan ddheb. Tagi yesɛan ddheb. Tesɛa 118 gram n ddheb. Allah ibarek. Allah ibarek. A weltma, ama d kemm, ama d tigad yettaken tameẓẓuɣt i lawan-agi, xaṣṣatan tulawin. Tin ikesben ddheb, ma tekseb-it i yiman-is, ad tels i tmeɣriwin, ad tettlusu akka di lmunasabat. Tagi, ddheb-agi ur tettɛeccir ara, ur tettzekki ara. D ayla-s. D ayla-s. Am lɛebd yesɛan ṭumubil i yiman-is. Yesɛa ṭumubil i yiman-is, Sidi Ṛebbi teswa 170 melyun, 200 melyun. Ines. Ines, ur tt-yettzekki ara. Kemmini tkesbeḍ wagi i yiman-im kemmini. U tameṭṭut ad tekseb ddheb, ad tels ddheb. Llant tlawin akin ad ttlusuɣ, mbeɛd asmi meqqreɣ akka cwiya, ur ttlusuɣ ara mliḥ, merra f zzman, men dak. Ad s-iniɣ, madam ddheb-agi i tesɛiḍ, tewwiḍ-t-id i kemmini, i llebsa-inem, inem, i kemmini. Twessem-it d ayla-s. Twessem-it d ayla-s, ur tesɛiḍ ara fell-as zzakat. Ma yella tuɣeḍ-t-id i leɛtiq n ddunit, i leɛquba-nni qqaren, am udrim, am udrim, am tin yeǧǧan adrim di lbanka. Tefrit i taggara, i tmeddit, ukada. Dinna, ad am-iniɣ, mi tessawḍeḍ 85 gramen, 85 grammes. Dinna mkul seggas ad tɛecreḍ. Mačči kan ccerṭ i tɛacurt, la. Tura ma tkesbeḍ kemm, tura a Racida kemmini ad d-tefkeḍ tugi kemmini. Irzeq-ikem-id Ṛebbi, deg waggur-agi tesɛiḍ 200 gram n ddheb. Ncallah. Ncallah, d lfal yelhan. Ad am-iniɣ, aggur-im d wa. C'est-à-dire, mačči mi d-tewweḍ tɛacurt ad tɛecreḍ, xaṭi. Aggur-im d wa. Tayeḍ deg waggur n Ṣafar, tayeḍ di Lqaɛda, tayeḍ di Lḥiǧa, tayeḍ di Caɛban, tayeḍ di Remḍan, tayeḍ di Cewwal. Am kul yiwet d aggur-is melmi tekseb. Aggur-nni deg i tekseb, aggur-nni deg i tekseb ddheb-nni, 85 gram neɣ akter, d aggur, neɣ 595 gram n lfeṭṭa. Axaṭer la tigad ikesben. Anɛam. Aṭas n ddḥuḥ. Tigad ikesben daɣ lfeṭṭa, ad tesɛu 595 gram n lfeṭṭa, neɣ tekseb 85 gram. Deg waggur-nni tekseb, ama d abik ttarix lhijri, ttarix lqamari, mkul mi d-yezzi useggas, ad tessufeɣ fell-as. Deg waggur-nni. Tura, deg waggur-nni, tura weltma Kahina, ma yella ul-im yeččur d lxir, Allah ibarek, tebɣiḍ yeɛni ad tɛecreḍ, ad tezzizdgeḍ akter, am akken tebɣiḍ ad d-nesmeḥ, balak ur tɛecreḍ ara akk akina, am iniɣ ur yeǧuz ara fell-am uɛeccer, yeɛni mačči d lwajeb fell-am, wala ma tebɣiḍ ad tabarruɛen, maɛlic, ad tqeɛdem nniya, ad ddmeḍ d iṣurdiyen, bien sûr, lqima-nni, 118 gram, ad twaliḍ acḥal ssuma-nsen, yeɛni, matalan, ma yella wwin-d, par exemple, ur ẓriɣ ara, 50 melyun neɣ 60 melyun, ur ẓriɣ ara, alors, din ad txedmeḍ 2,5%, ad ten-tefkeḍ i igellilen, tebɣiḍ ad tefkeḍ i yiwen, iǧuz, am akken tebɣiḍ ad ten-tefkeḍ i igellilen s waṭas, setta, sebɛa, 10, bḍu-ten fell-asen, yeqbel Ṛebbi fell-asen. Walakin ad d-iniɣ mačči d lwajeb fell-am. Ma yella ɛla sabil ttaṭawwuɛ, bac ad yertaḥ wul-im, lxaṭer-im akter. Zeɛma ad txedmeḍ yiwet n tikkelt, walu kan yiwet n tikkelt, bac ad yertaḥ wul-im 100%, si ass-a ur ttɛeccir ara, madam tkesbeḍ s nniya i lekseb i yiman-im, ad tessexdameḍ di tmeɣriwin, walu kan merra f zzman, mačči chaque jour deg ifassen-im i yella, walu kan merra f zzman, axaṭer kulci d nniya, Nnbi ucbiḥ ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d: إنما الأعمال بالنيات, kulci yebna f nniya. Akka, yerbeḥ. Nesɛa daɣen iseqsiyen nniḍen. Ccfeɛ, tenna-d weltma-tneɣ toujours Kahina. Tenna-d f ccfeɛ, ccfeɛ-nni weltma d rratiba. Mi tẓuleḍ lɛica rebɛa rrekɛat, ad tẓuleḍ rrekɛatin-nni, tinna d rrawatib, ttwaḥesbent si rrawatib nni 10 neɣ 12 i d-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, am snat-nni neɣ rebɛa-nni qbel ṭhur, am snat-nni beɛd lmeɣreb, ti ccfeɛ seg-sent, nitenti d rrawatib. Taẓallit n lmeɣreb, tenna-d, melmi sliɣ i lladan, ifuk lladan, ad teẓẓal lmeɣreb, après ad tsel i ccix wayeḍ. Dagi tura ad yehdu Rebbi d ccix-nneɣ bac ad tt-id-ngew lweqt, axaṭer kan d lebɣi ssaɛa d yiwet. Ɣas ur mxalafen akka quelques secondes, maɛlic. Walakin awah Rebbi. Xalaf umkan, ma telliḍ di taddart, neɣ ma telliḍ La, xaṭer ma deg yiwet n taddart, llan sin leǧwameɛ, neɣ i temdint am dagi, nekkni Tizi Uzzu, matalan, xemsa neɣ setta leǧwameɛ, yella wanda ad yeqqim bnadem deg yiwen n wemkan, ad iselli rebɛa neɣ xemsa, ad sen-isel. Ṣafi, netta awah Rebbi tagi d ttenbih la'imma, bac ad tedden deg yiwen lweqt. Yebda kan umezwaru, wayeḍ kan, ɛassen akk sswayeɛ, yeɛni, yelha, xaṭer tagi parmi ccuruṭ lmu'eddin ad yili ad ibedd lweqt-is, ad iɛass lewqat. Walakin kemm a weltma, Kahina, tesliḍ i ccix, yedden lmeɣreb, mi ifuk l'adan, tẓulleḍ kemmini, ur tettɛawad ara lmeɣreb, dayen. Yekcem lweqt. Yekcem lweqt. Rebbi yenna-d: "إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا." Yekcem-d lweqt, tẓulleḍ yiwet n tikkelt, dayen. Wala ma tesliḍ i l'adan, wayeḍ i lǧameɛ, wayeḍ neɣ i lǧameɛ wis sin, kemm ur tettɛawad ara lmeɣreb. Anɛam. Yerbeḥ. Nesɛa aseqsi n Karima, anɛam. Tura Katia. Katia. Katia Racida. Allah ibarek, anɛam. Ɣef tmeddakelt-is. Akka, akka, yelha, Racida, tceɣɣeb-itt tmeddakelt-is. Tceɣɣeb-itt, yeɛni, d ayen igerrzen, ma yella ad tafeḍ yiwet terfed aɣbel n tmeddakelt-is, d ayen yelhan, yelhan s waṭas. Mi dɣa Katia benti, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, tenna-d yella yiwen yebɣa ad yezweǧ yid-s, yesɛa 27 n ssna. Mbeɛd, akka, imawlan, am akken d-nemmeslay, ha? Aṭas tamsalt-agi tettuɣal, tettuɣal. Tettuɣal s waṭas. Yenna-ak, bɣan-as tayeḍ, mbeɛd wali kan. Imawlan, daymen. Imawlan. Après, asmi yuɣ tin akken i s-d-wwin nitni, la netta ihenna, la nettat thenna. Tura atan yettxemmim bac ad s-yebru, wali ɣer txeṣṣart acu yeḍran. C'est pour ça yelha wi yettḥezziben. Mi kent-d-nniɣ ula ay atmaten a tiyessetmatin, ilmeẓyen wellhet-ten. Ama yella zik, zik ad zewjen irgazen akked tulawin, yiwen ur t-ttcawaren. Ad mlilen sin imɣaren di ssuq, di ssuq n ttlata neɣ di ssuq n larebɛa, surtout ma yella acu n ttjara ixedmen yal-sen terbeḥ a Racida, tgerrez. Msefhamen, wa yuɣ tafunast ɣef wayeḍ, neɣ acu yellan lbiɛ u ccra gar-asen, après sin acu ad tiniḍ? Acu ad tiniḍ lukan yeɛni ay d-tefkeḍ yelli-k i mmi? Ad s-tiniḍ meqbuleḍ. Ad d-yas umɣar-nni s axxam, ad s-yini i temɣart-is: "In-as i yelli-m, atan fkiɣ-tt." Ur tt-id-iṣaḥ ara, pas de recours, pas de rien. Imma ad tewt agejdur, neɣ ad tru, neɣ ad tewt aqerru, ulac awal. Ad tewt aqerru s lḥiḍ, mbeɛd yemma-s ad s-tini: "Neɣ a yelli, d tawenza." Tura zzman-nni iɛedda. Yekfa. Yekfa, dayen. Ay atmaten, ttcawaret yessi-twen. Ttcawaret arraw-nwen. Nebbhet-ten, ur ken-qqareɣ ara ǧǧet-ten. D afus, mačči d afus. Ṭṭfet-asen afus, ɛiwnet-ten, wellhet-ten. Ma la yeqseḍ, yeɛni, amkan ur yelha ara, ssefhem-as, as akk ilaq ad naseb tawacult yelhan, ukada, ukada. Ma yella, daɣ kif kif, daɣ aqcic ma d-ixḍeb taqcict, daɣ imawlan wala tuteur lwali yesɛa le rôle-agi, ad yesteqsi. Mačči d taqcict ay yesteqsi, ma taqcict ad tettwakellex. Ad d-yas uqcic, ad s-ikellex, ad s-yini: "Nekkni nesɛa itrakturen, nesɛa ijerdanen, nesɛa ikamyunen, itrakturen, lḥaṣul, nekkni d tamurt, tawacult civilisée, nefhem leḥdaqa, leqder, kulci yelha." Mbeɛd netta ziɣ tawacult-nni ddḥis, daxel lgirrat, ccwalat, ukala. Mi tewweḍ meskint, ad tafeḍ ad tettucukki mbeɛd, si lmeḥna ɣer tayeḍ. Imawlan yelha ad steqsin, ad d-awin lexbar, akka i xeddmen zik i tjaddit, mačči kan d-asen kan dɣa neqbel ass-nni. Smeḥt-iyi s ttawil, ad nesteqsi, ad d-nawi lexbarat, ma yella rṣant, tqeɛɛed nniya, dɣa ad d-ifk Rebbi, ncallah, talwit, ad d-ifk Rebbi hna, lexḍubga, après ad d-tas lfatiḥa, après ad d-tas tmeɣra, étape par étape, kulci ttaken-as amur-is. Ha-t-an tura newweḍ ɣer nnatija, aqcic-agi yettxemmim bac ad s-yebru. I meskint taqcict-agi yuɣ, d acu n ddnub-is meskint? Daɣ taqcict-agi tettraǧu. Ur terbiḥ, u nettat ur yerbiḥ. Tagi tura tettraǧu, atan ttakkeɣ tameẓẓuɣt akka lweqt-a. Nekk am iniɣ a weltma. A tameddakelt n Katia, d-ittaken tameẓẓuɣt i lawan-agi. Ilaq ad tesɛuḍ, ad teččareḍ ul-im d Rebbi subḥanu. Tesɛuḍ liman. Tesɛuḍ ṣṣber. U ilaq ad tiliḍ kemmi d ssebba bac ad yebru tmeṭṭut-agi-ines. Dayen. Ur m-d-qqareɣ ara a yelli, in-as bru-yas bac ay taɣeḍ, neɣ netta madam i ttawḍent lexbarat belli kemm tɛuhdeḍ zzwaǧ ur tjeggejeḍ ara, ṣafi ad ifortifi iman-is akter. Ad s-yini madam ay tettraǧu, abba d asebru i tagi, ad uɣaleɣ ɣer-s. Ad ilint ddnub a weltma, ad tili deɛwessu. Nekk nniɣ-d amek ɣelḍen imawlan seg wass at zwar. Lukan ur yejwiǧ ara akked tagi. Akka tura si ṛṛadyu-agi ad am-d-iniɣ, ama d kemm ama d imawlan, ad d-iniɣ ilaq ad kem-nɛiwen bac ad tjewǧeḍ yid-s. Xaṭer d lḥeqq-im. Semḥ-iyi a ccix, tameṭṭut-nni tamezwarut s tadist. En plus, attan s tadist. Ṣafi, acḥal les victimes a weltma? Acḥal les victimes a weltma? Tameṭṭut-agi meskint, yellan tura deg yiri-s, ur tesɛi ara ddnub. Atan tezweǧ, tufa tezweǧ, tezweǧ, d lḥeqq-is. Imawlan-is i tt-id-yewwin. Imawlan-is i tt-id-yewwin. Rnu atan daɣ attan s tadist. Agrud-agi, mi ara d-yas ar ddunit, ur ilaq ara ad ɣ-d-yaf nexdem-as lmuckila, nessebra yemma-s i baba-s, non. Kemm am iniɣ a weltma, ṭṭef di Rebbi, ttcawlem d Rebbi, ad kem-id-irzeq Rebbi, ncallah, s urgaz iṣelḥen, ad m-yefk Rebbi sser d liser, ad m-yefk Rebbi talwit, ad kem-ihenni Rebbi, ad kem-issiweḍ Rebbi, ncallah, akk s anda tebɣiḍ, walakin deg wayen ilhan di leḥlal. Uma d netta, ad s-ibeddel Rebbi ṭṭbiɛa bac ad iqtaneɛ, ad ijweǧ akked tmeṭṭut. Mačči akk lɣaci jewjen, jewjen s lebɣi-nsen. Tura ma bɣiḍ ad nehder, nehder. Aṭas i ijewjen akka, jewjen, jewjen, kul yiwen amek ḍuruf-ines, walakin dayen ṣebren, kul yiwen yerḍa s nnṣib-is, s wamur-is, s lmektub-is, ufrat. Obligé ad d-iniɣ awal-agi, parce que mačči ad hudden akk twaculin. Yusa-d yiwen ar Sidna Ɛmer ben Xeṭṭab, yenna-yas, beɛd tura tmeṭṭut-iw, yenna-yas, acu n ssebba? Yenna-yas, ur tt-bɣiɣ ara, ur tt-ḥemmleɣ ara. Dɣa yessufeɣ-id rḍer-nni-s akk ixxamen bnan f leḥmala. Ihi, yenna-yas, anda ṛṛeḥma, anda tirrugza, anda akk lecɣal-agi, ṣafi akka. Non. Dagi ad d-iniɣ a weltma, Rebbi ur kem-ittaǧǧa ara. Rebbi yeṭṭef di Rebbi ur kem-ittaǧǧa ara, ad kem-iḥrez Rebbi, u ad iḥrez Rebbi daɣ tameddakelt-im Katiya i d-irefden aɣbel-im, u kem-ihenni Rebbi. Tanemmirt, ṣaḥit, nessaram tesla-d akken ilaq i tiririt-agi. Nruḥ ar Karima ihi, d taneggarut. Mi tẓalla, neɣ ala? Akka. Anɛam. Tẓalla, tenna-k tẓalla, ttaǧǧaɣ tilivizyu. La télé tecɛel. Lameɛna tessenqas-as di ṣṣut, akken nefhem. A weltma, madam tilivizyu tekkseḍ-as akk ṣṣut, ulac deg-s ugur. Xaṭer di ccṛeɛ, ilaq lɛebd ma yebded gar ifassen n Rebbi yettẓalla, ur ilaq ara ad tili tɣawsa ad t-icewcen, ad t-iqellqen. Ma yella yiwen iǧǧa tilivizyu zdat-s, ula ma yella texsi, yeɛni ulac ṣṣut. Walakin tella l'image. L'image-nni, les photos yettɛeddin. Ad twaliḍ akk dinna les cow-boys, neɣ ad twaliḍ, isem-is lfilm, sketch neɣ acu, non, ur telha ara. Xaṭer tiṭ-in izmer cciṭan mi kellex, tiṭ-im ad truḥ, ayen akk ay icewcen f umẓallu, ilaq ad t-issebɛed. Ad t-issebɛed zdat-s, akka am tilivizyu, ur ttẓalla ara tilivizyu zdat-m. Walakin ma yella tella rrif-im, ur tettwaliḍ ara, neɣ tella deffir-m, tekkseḍ-as ṣṣut, normal. Ẓẓal f iman, di qbel Rebbi, ur sɛiḍ ara ḥetta d ugur. Ncallah. Ma yella aseqsi wayeḍ f uqcic-nni yesɛan 10 iseggasen. 10 iseggasen. Tenna-k yettẓalla kan lǧumuɛa. Iḥemmel ad iẓẓal lǧumuɛa. Allah ibarek, madam 10 snin, yefka-yas Rebbi leḥmala n tẓallit, d ayen igerrzen s waṭas. Kam dina ur tḥerṣet ara, wellet-tt kan. Ini-as lǧumuɛa telha, akken i tt-tḥemmleḍ, rnu daɣ tella, telha tẓallit daɣ di lewqat wiyaḍ. S leḥmala, s ṭṭariqa-agi, ad teẓẓum leḥmala n tẓallit deg wul-is. Ur ilaq ara ad iẓẓal bessif. Xaṭi, ilaq ara iẓẓal bessif, d awelleh kan, d anebbeh kan, d nnaṣiḥa kan. Weltma tenna-k, ma yesɛa lajer, yesɛa lajer. Sidi Rebbi yesɛa lmizan, a win ixedmen ayen yelhan, Sidi Rebbi ur iɣfil ara fell-as, ad s-yefk fell-as lḥasanat, ad s-yefk lajer. Yewweḍ almi Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-k, ur ḥeqqer ara lmeɛruf, ayen yelhan, ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق. Lḥadit wayeḍ-nni, وتبسمك في وجه أخيك صدقة. Ma tedsiḍ a weltma Karima deg wudem n wemdan, deg wudem n temdakelt-im, neɣ yemma-m, neɣ taǧaret-im, tesɛiḍ lḥasanat. Wagi d taḍsa kan. Tqubleḍ taḍsa n wudem kan, tesɛa lajer. Wama adrak aqcic-agi 10 iseggasen, yettruḥu yettẓalla lǧumuɛa, yesɛa lajer d ameqqran, ma d kunwi, welleht-tt bac ad iḥemmel daɣ ad iẓẓal deg wussan wiyaḍ. Ma yebda ṭṭaɛa f temẓi, ad tuɣal fell-as fessuset. Telha ṭṭaɛa n temẓi. Mačči am win akken i yebɣa ad iẓẓal f 50, 60 sna, ad s-tuɣal d adrar n Ǧerǧer, mačči ad taẓay. Bac ad tifsus, telha ṭṭaɛa si temẓi, welleht-tt, nṣeḥt-tt, wa t-iǧɛel Rebbi, ncallah, d itri n tmurt. Akka. Nesɛa yiwen useqsi, yewweḍ-d berra usawaḍ ɣef umennuɣ-agi dɣa, weltma-s lakked weltma-s, tenna-yak tennuɣ ur tuɣal ara ɣer ɣur-s, tenna-yak tagi tezweǧ attan deg uxxam-is, tennuɣ-itt temɣart-is, tenna-yas acimi ur tuɣaleḍ ara ɣer weltma-m, acu ad d-tiniḍ deg wayagi? F acu nnuɣent dɣa? D-nni ara, tenna-yak kan nennuɣ, nemyaqac. Ṣafi lḥaǧa meẓẓiyen kan akka. Teṭṭef-as cceḥna. Iniɣi gar tyessetmatin neɣ watmaten, normal ad yeḍru. Madam ttɛicin kif kif. Ama d wigad ixeddmen kif kif, jmiɛ deg yiwen n wemkan. Ama d wigad yettɛicin kif kif, ama d wigad yettɛicin di lḥuma. Ur d-qqareɣ ara ili-ken d lmalayka, ur ttnaɣet ara, ur ttemxallafet ara. Normal ad mxallafen yimdanen. Ay qqaren iẓerman deg uɛebbuḍ n umdan, ttnaɣen. Normal. Walakin, d acu yellan diri-t, d cceḥna. Ugad yeṭṭfen cceḥna, d cceḥna-agi diri-tt. Tuḥsifin tthuddunt. Liwen ad tt-iṛebbi ɛamayen neɣ 3 snin. Ad tt-iṛebbi ahat akteṛ. Ihi ugad innuɣen di 70, nnuɣen f tmurt. Ass-agi ilmeẓyen mɣaman ɣer lejwaj. Ma yella yiwen yeqsed ad s-yini ad zewjeɣ si taddart leflani neɣ si lɛerc leflani, ahat ad d-ikker jeddi-s ad s-yini ala. Nekk d jeddi-s n teqcict-agi, nennuɣ 1970. Alors, walakin amek ttṛebbin cceḥnat, amek ttṛebbin leḥsed akked leḥqed, tagi diri-tt di tcerɛit. Diri-tt yakk gar-aneɣ merra, u surtout gar watmaten neɣ tiyessetmatin. Sidi Ṛebbi d Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam, umeṛ-aneɣ-id ṣilat ṛṛaḥim. Ṣilat ṛṛaḥim. Mačči d agzam, ad negzem idammen i d aɣ-icerken. Weltma-s ar weltma-s, akken ibɣu yella lxilaf gar-asent. Ur ilaq ara ad awḍent ar ccḥani, neɣ ad mfaraqent, ad mɣunzunt. Ad d-iniɣ ayen nniḍen. Ilaq ad qelbent ayen i tent-icerken, ayen fi msefhament d aṭas, ayen fi mxalafent d cwiṭ. Ṣafi, ur ilaq ara cwiṭ-nni i d yemxalafent ad yili d ssebba bac ad ferqent, bac ad mɣunzunt. Ad walint aṭas i tent-icerken, aṭas n wayen i fi msefhament, d winna ara izerɛen tagmat i gar-asent. Kafu Rebbi a Ccix, tanemmirt mi d-teqqimeḍ yid-neɣ di nnuba n tcerɛit akked ddin. Tanemmirt i kunwi.